Nabi hendak melumpah malam urang selama-lama bersemangat Nabi pitan di zaman sepanjang masa binatang hendak jipluk jimetem bersaidina lala jamaah pihak tubuh yang mulia Allah bi khalfihi ka'aman min ru'yatul sabatat wal yura asruban liminhu fi alamihi wa qalbuhu lam yanam wal aynu ولا يرى ظله في شمس ذو الفقد ولا يرى ظله في شمس ذو الفقد kengelikon denekan hana tusam basaidina nebang hajan dan percaya hati Nabi hendak mendengar yang natubi dua mata watanija dalam urah hirullah watakala daruba Allah kalfawqan alatan qawman idha jalasun iknal wilah sif ya zabi muqaddani hajil khasa sofa qad hatakul amina bi syarina riwasur raqiwa min mihani bi syarina riwasur raqiwa min mihani watanudu lam kawalla menyembah di maulana ya wiladan han meligan khalqatan ya masana yang siplonyo sifat nabi wajib turi hai saudara sayang apa yang siplonyo tudungkan Tuhan belara Allah lam yuhtani qadullah mutlaqan abada wa matathaba aslan fi mada zamani min hudawa bufalam darbuha في جسمه الحسن سببته